Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam Madani, salam daripada Borneo. Alhamdulillah hari ini ada satu perkongsian yang cukup menarik, di mana kita ada satu masalah. Memang di sini semua datang pun dengan masalahnya. Jadi kita selesaikan itu masalah. Jadi sebelum membahas lebih panjang, lebih detail, apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Dan kita berselawat ke atas Nabi Muhammad SAW. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Oke, untuk berbalik pada persoalan hari ini, kita lebih detailkan tentang ada satu kereta di Max Cross ataupun LS pun lebih kurang lah, yaitu menggunakan enjin PJK1. Di mana aduan orang ini aduan orang ini lebih kepada masalah lemas. Dia tidak boleh di rest. Ya, betul lah. Dia tidak sampai 4.000 lah, 3.000 paling tinggi. 2.000 kadang 2.000 lebih. Tengoklah keadaan mana yang kadang-kadang datang shot-shotnya 3.000, datang lagi gilanya 2.000 saja. Jadi saya akan membahas dalam masa 5 menit faktor-faktor dia lemas saja. Dan jawaban kepada dia lemas nanti saya tidak akan bagi jawaban sekarang. Nanti kamu nak tengok video saya sampai akhir. Oke? Alright, oke, kita cerita pasal diesel. Diesel engine PJK1, engine PJJ1. Di Max kah, tak kira you pakai Triton kah, Podi 56 kah, you pakai 2KD kah, 1KD kah, semua menggunakan common rail. Common rail ni maksudnya adalah bagaimana minyak itu dapat dihantar menggunakan fuel rail bertekanan tinggi. Oke, common rail ini adalah satu sistem dalam diesel tu ditekan tu minyak sampai 1.000 bar maksimum untuk menghasilkan pengkabutan ataupun semburan yang sangat halus supaya proses pembakaran itu lebih baik dan juga lebih menjimatkan minyak. Semua sekarang kereta hampir ke semua saya jumpa enjin, tidak kira lah you pakai Isuzu kah, you pakai Triton kah, you pakai itu Mitsubishi Triton kah, you pakai Isuzu D-Max kah, you pakai Toyota 2KD 1KD kah, pokoknya semua pakai common rail. Kenapa common rail itu sangat penting? Sebab dia memberi penjimatan yang lebih baik berbanding dengan kereta yang menggunakan fuel pump rotary. Fuel pump yang untuk enjin common rail ni, dia menggunakan 2 pump, iaitu dikenali feed pump dan yang kedua high pressure pump. Dalam pump satu biji itu dia ada feed pump. Feed pump tu dia sedut minyak macam AC pump lah. Feed pump tu dia isi dulu tapi tidak ada tekanan, dia sedut saja. Jadi ketika dia sedut itulah dia akan menekan tekanan tadi, sepatutnya melalui SCV, suction valve control, seterusnya dihantar ke fuel rail. Daripada fuel rail itu akan dikontrol oleh regulator valve yang return minyak balik, dan juga di hujungnya lagi pipe itu diletakkan sensor limiter. Dia tahu tekanan itu berapa bar di dalam. Jadi daripada data itu tadi dia akan mengarahkan isu akan mengarahkan injektor untuk membuka solenoid semburan. Tapi semburan itu juga maklumat itu dapat daripada CKP, iaitu crankshaft sensor. Jadi semua ini maklumat dikumpul daripada input-input tadi. Tetapi untuk dia menyembur itu, common rail dia pastikan tekanan bar lebih kurang 380 bar minimum. Maksimum 100 bar. Bayangkan 100 bar. Kereta petrol ni hanya 5 bar. Dia ni 1.000 bar common rail. Bayangkan betapa tingginya tekanan itu untuk menghasilkan pengkabutan ataupun daya sembur yang halus. Benda yang halus itu akan mudah terbakar dan lebih jimat minyak. Sebab itulah sekarang semua kereta ada common rail. Dia tidak sebutlah, dia sebut common rail. Cuma yang berbeza setiap kereta itu common rail is common rail. Tetapi turbonya berbeza. Ada yang menggunakan turbo VNT. Ada yang menggunakan turbo VGS. Dalam turbo itu dia modified. Ada yang telinga-telinganya lain, ada siput-siputnya lain. Itu semua mengikut pengeluar. Di mana apa turbo dia mau pakai. Guna VGS, guna VNT. Ataupun turbo-turbo yang berbeza. Semua itu untuk mengurangkan lag dalam turbo. Turbo ini masalah besarnya adalah turbo lag. Yaitu turbo itu dia ada delay. Kita mau laju, asap kan belum banyak, macam mana dia mau pusing. Jadi dicipta lagi satu turbo bermacam-macam. Ada VGS, ada VNT. Macam-macam. Semua itu adalah untuk mengelakkan turbo itu lag. Jadi itu sedikit perbahasan mengenai common rail. Dan yang kedua, bagaimana perbahasan mengenai jenis-jenis turbo. Turbo dipecahkan kepada 2 jenis. Satu disebut turbocharger. Yang kedua disebut supercharger. Supercharger dia menggunakan tekanan compression juga, tetapi dia tidak menggunakan gas buang. Dia menggunakan belting. Dia sambung dengan main pulley. Tapi untuk turbocharger,
dia menggunakan gas buang. Macam umpama asap tu akan memutarkan turbine, turbine itu akan bersambung dengan shaft, shaft itu bersambung dengan compression wheel, dan compression wheel itu sebagai isapan dan juga kompres. Compression ini perlu. Kenapa? Untuk menekan. Benda yang ditekan dia akan mampat. Benda yang mampat itulah yang kita mau supaya jumlah jisim udara masuk ke dalam sistem combustion itu lebih efisien pembakaran dia. Sebab udara yang berselera, kita nampak udara ni kan, dia ada jisim-jisim dia. Jisim ni molekul-molekul. Alah, senang mau paham begini. Kita pergi tengok orang JKR buat jalan raya. Okey, buat jalan raya berlubang kan. Okey, dia ambil skop, dia pukul-pukul siap begini. Di negara orang putih mana ada begitu, dia pakai kompakter. Dia kompres kompakter, mana lagi tahan. Tahan lagi yang sana lah sebab dia kompak. Dia kompres itu tanah supaya molekul tanah tu molekul apa semuanya di jalan raya menggigit. Supaya lebih kompres, lebih mampat. Dia mampatkan itu tanah. Dia mampatkan itu tar supaya dia tidak akan rosak lagi. Kalau rosak pun jangka panjang. Sebab itulah kompresor pun begitu. Cuma bezanya itu jalan raya, ini angin. Dia kompres itu angin supaya mampatkan ke sistem combustion tadi, ke sistem intake. Seterusnya baru dibakar. So, command rail dia mampatkan, turbo memampatkan, command rail pun memampatkan minyak. Menggunakan high pressure pump, kalau angin menggunakan compression tadi. So, kita bahas hari ini adalah turbocharger dan kenapa orang ini datang? Dia lemas. Lemas ni yang pertama boleh jadi juga masalah dari turbo. Yang kedua boleh jadi daripada MAP. Yang kedua boleh jadi juga daripada aktuator turbo, aktuator solenoid turbo. Yang ketiga boleh jadi juga untuk PJK1 butterfly solenoid dekat manifold intake dia ada butterfly. Kereta lain tidak ada, Triton tidak ada, Pajero tidak ada. Untuk PJK1 dia ada butterfly lagi dalam. Bukan throttle body, dia ada butterfly lagi di lubang-lubang tadi. Jadi ini yang kita akan bahas, punca-punca kenapa kereta diesel jadi lemas. Pertama, turbo bersalah, lemas juga boleh jadi. Kedua, kenapa lemas? MAP, manifold absolute pressure ataupun MAF, manifold mass air flow sensor. Tiga, boleh lemas juga common rail problem. Mungkin suction valve control. Mungkin juga daripada common rail regulator yang minyak balik ke sistem pipe tadi, return. Dia terlampau banyak buka, boleh jadi lemas. Ketiga, keempat, injector. Kelima juga boleh jadi lemas juga disebabkan oleh sistem enjin itu sendiri bermasalah, ring piston masalah, macam-macam masalah itu kereta. Dan yang keenam juga enjin boleh jadi lemas disebabkan oleh faktor-faktor ECU. ECU tidak tidak menghantar maklumat, mungkin dia pandai short, dia pandai bermasalah, itu ECU-nya. Mungkin orang tu sudah kacau dia punya sistem di dalam. Okey, jadi kereta boleh jadi lemas, ya. Dan seterusnya juga diesel boleh jadi lemas disebabkan oleh air filter, udara tu. Air filter. Yang ketujuh, diesel juga boleh lemah disebabkan oleh diesel filter. Untuk PJK1 dia dua diesel filternya, satu atas, satu bawah. Jadi perbahasan lebih lanjut tentang ini benda kita tidak fokuskan sangat. Cuma ada 7 untuk 5 minit awalan ni. Tetapi yang kita mau bahas sekarang ini, kenapa orang ini datang? Orang ini datang dia tekan 3.000 saja. So kita akan ke kereta ni dan kita akan bahas lebih detail untuk tajuk berkaitan dengan kereta ini sahaja untuk hari ini. So kita akan ke kereta dan kita minta satu orang untuk start. Jom kita tengok. Okay, satu orang kita start, tengok apa yang terjadi. Ini kita, walaupun kita sambung dulu, ini sekarang sambung dulu, sekejap, hold dulu. Okay, Assalamualaikum. Ini kereta dia engine 4JK1 D-Max atau orang panggil D-Max, we cross lah. Saya kameraman ke dekat, tengok. Kereta ni tengah hidup, tengok belting jalan. Okay, kita scan pun ini kereta tiada polkot kadang datang kadang tiada, tapi saya tengok polkotnya pun tadi saya scan lagi tiada polkot. Ya, ini scan kita. Coba ambil scan tu tengok. Alright, jadi masalah ini kereta, kameraman boleh ikut saya ya. Kita rest tidak boleh sampai ini. Ini kereta ni, kameraman sana. Okay, kita tengok Okay, kita tengok ini kita on. Alright, tengok RPM, kameraman di sini, kasih lurus kameraman Okay, sekarang ini kita rest minyak dia, kita tengok Sampai bawah. Satu lantai sudah. Tuh, kasih place. Tuh. Ya. 3.000, tengok kamera asap di belakang. Asap tengok, asap tebal. Naik sudah. Aduh, risaulah kita. Jadi malam cerita pengalaman. Jadi soalnya sekarang, okey, punca lemas ni kan banyak. Yang pertama kita scan dululah.
Kita scan dia tidak keluar apa-apa. Oke, yang pertama sekarang kita nampak. Ya, kameramen kita scan lah sekarang. Tengok apa yang keluar. Itu engine Peugeot K1. Kameramen dekat sedikit, kasih rapat. Tengok. Anda berapa terang, kasih terang dia ya. Autofocus. Oke, kita tengok engine Peugeot K1 normal semua ya. Tidak ada fault code, DCM oke, immobilizer ini manual lah, sebab itu dia tidak ada TCU ya. Kita tengok tapi engine-nya memang bising. So kalau kita nampak ini kereta kenapa dia lemas? Bukan sahaja masalah ni apa nama? Coba satu orang tengok dia punya data tu yang fuel minyak tu. Okey, kalau kita tengok kameramen sini. Alright, kita tengok enjin dia, kita tengok breeder-nya. Ini breeder kita cabut. Nampak ya? Sebenarnya enjinnya masalah sudah ya. Kita tengok ni. Tengok ni WhatsApp ni. Ini enjinnya sebenarnya agak bermasalah sudah. Tetapi walaupun dia masalah begini tetap boleh rest. Cuma dia tidak berapa sedap lah. Itu satu. Yang kedua, ini kereta memang ada sudah tanda-tanda bermasalah. Kita tengok dia punya breeder bahagian head. Kita tengok pula breeder dia punya napas bahagian ring piston. Coba kameramen sini. Jadi memang dia punya engine ring piston sudah agak bermasalah. Okey, itu satu. Okey. Yang ketiga, filter sudah kita kasih keluar. Kita ingatkan filter sumbat. Tapi kan filter kita nak pasang nih. Filter itu duduk sini. So masih sumbat. Kita tengok fuel. Coba tengok kameramen fuel. Fuel pressure sensor. Nih 1.304 sekejap. Kita mau fuel target. Kita cari dulu fuel target. Kita cari dulu. Kasih hold dulu fuel target. Okey, assalamualaikum. Kita tengok punca enjin lemas juga. Kita tengok fuel pressure. Target dia 30 dan fuel sebenar. Bacaan sekarang 30, 29, 30, 29 ya. Kalau kita nampak ya, kameramen kasih jelas. Ya, kasih jelas dia. Autofocus. Dia tahu lah kameranya ni. Coba kasih anu dia. Okey, kita nampak ya. Nampak kah? Aduh, kabur. Kabur. Alright, okey, kita tengok fuel pressure 30 ini paling penting ni. Kalau ini dia lari dari target, dia pun lemas. Tapi kita tengok di saya fuel pressure 30. Fuel pressure real yang betul-betul dalam fuel pump tu, dalam fuel rail je tu 29, 30 ni okey. Karena 31 dia tidak jauh beza lah. So masalah dia sekarang semua okey, MAP pun okey. So sekarang masalahnya kalau kita tengok diesel okey. Okey, pasal enjin lemas ini ada 8 sebab tadi kan saya jelaskan. Mungkin boleh jadi sumbat, ini pun boleh diesel diesel filter pun boleh jadi. So walaupun enjinnya begini teruk, ya, tengok kameramen sekali lagi. Walaupun enjinnya teruk begini, tetapi mesti boleh rest punya. Cuma pick up untuk naik naik bukit itu tidak kuat lah, dia tidak sama dia ni. Jadi memang ring piston ada masalah. Cuma boleh rest ke tidak? Itu kalau tidak boleh rest, ada isu lain. Jadi sekarang ini bila kita cek, kita nampak masalahnya satu saja. Okey, kita matikan enjin dulu, kita tengok apa masalahnya. Kita nampak apa masalahnya. Kita matikan enjin, kita akan kasih tengok apa masalahnya. Okey, kameramen boleh dekat sikit. Kasih mati lampu. Enjinnya memang bising, masya-Allah, kala-kala enjin Hitachi ya. Tapi kita tidak cerita pasal itulah, enjin dulu. Yang penting boleh rest dulu kan. Orangnya ini mungkin mau pakai ini kereta, jadi kita setelkanlah apa keperluannya orang. So yang penting dia boleh rest, dia berat. Jadi tolong buka, buka dia, kita kasih nampak, jangan satu orang start. Buka dulu, kita akan nampak di manakah punca masalahnya di sini. Kita akan buka. Sini kita nampak masalahnya adalah satu sahaja yang kita nampak sekarang ini untuk part 1 ya. Kenapa diesel Peugeot K1 jadi lemas? Ya, kenapa enjin Peugeot K1 jadi lemas? Adakah disebabkan oleh air filter? Ini sebut air filter, napas dia. Atau adakah disebabkan oleh petrol filter? Kameramen sini fokus, kasih cahaya dia sebelah sini. Ini. Ini satu, di bawah ada satu. Kameramen tengok di bawah, boleh kah? Menyala, tengok ada filter lagi di bawah. Boleh nampak kah? Zul kasih nampak dia, Zul. Kasih nampak dia, baring kau sana. Adakah sebabkan filter tu sumbat? Kasih nampak saya dari jauh, baring kau. Demi konten biar kotor badan ya. Yang penting jangan kotor ilmunya. Ya. Okey, nampak filternya di bawah. 2. Kalau itu sumbat pun lemas juga kereta. Filter pun lemas pun boleh jadi. Okey, MAP sensor pun boleh jadi. Okey. Nampak?
Nampak di bawah sini, di bawah sini. Sini nih. Nih. Ini filternya nih, nampak di bawah nih. Kameramen. Ya Allah, ini kereta kah juga nih. Banyaknya minyak leaking. Tuh di bawah nih. Nampak kah? Kalau enggak nampak, tidak apalah, lain kali sajalah. Di dalam tuh di bawah. Minyak dia ada bentuk dia di bawah tuh. Tapi yang pasti dua dia punya diesel filter. Oke, kameramen boleh keluar ya. Oke, faktor ketiga juga ada boleh juga tidak kuat pickupnya. Ada disebabkan oleh MAP sensor yang ini. Kameramen boleh nampak ya, ini pun boleh jadi masalah. Kalau ini masalah pun tidak kuat juga, lemas juga kereta. Oke, yang seterusnya saya bilang masalah apalagi kalau dia boleh jadi lemas, engine itu sendiri memang ini engine sudah lemas tapi pasti boleh rest. Masalahnya kan tidak boleh rest, sudahlah lemas tidak boleh lagi rest. Jadi dia masalah di situ. Jadi seterusnya dia boleh jadi lemas. Saya bilang apa tadi? Engine itu sendiri bermasalah. Tetapi kereta ini masih boleh pakai. Dia tidak berapa kuat sajalah. Oke. Jadi sekarang ini boleh jual lemas, masalah EGR pun boleh jadi. Coba tengok kameramen sini, EGR. Tengok kameramen sini EGR. Kalau EGR nih EGR. Kameramen sini boleh jadi lemas juga kereta disebabkan oleh EGR solenoid dengan valve nih. Kameramen boleh nampak sini. Nih. Nih. Nampak ini EGR namanya, EGR. EGR ini fungsinya exhaust gas recirculation. Maknanya bahan bakar yang tidak terbakar habis akan diputarkan semula untuk dibakar. Jadi pembakaran jadi jimat. Jadi tapi kalau dia terbuka terus jadi lemas sebab dia perlukan oksigen, tapi oleh karena karbon monoksida pula yang banyak dalam. Oke? Jadi bila kita punya cek, hampir semua komponen tadi kita kita cek dan kita tukar dengan kereta D-Max yang lain, akhirnya kita jumpa masalahnya. Apa masalahnya? Coba satu orang start, kita akan fokus di sana. Masalahnya yang ini, yang seterusnya yaitu turbonya masalah. Coba tengok betul ke turbonya masalah. Coba kameramen tengok. Oke, sekejap jangan kamu pusing dulu, saya kasih dampak. Oke, kasih jalan. Pasti kita perhatikan nih, coba kameramen Jangan dulu start, sekejap. Oke, kalau turbo yang bagus, bila engine hidup ini benda compression wheel dia mesti berjalan nih. Nih, nampak nih? Kameramen boleh nampak kah? Berjalan Ini blade nih berjalan nih. Blade nih berjalan nih blade-nya. Compression wheel nih dia berjalan. Oke, sekarang engine mati ya. Coba kamera tengok, kameramen engine mati. Engine mati ya. Dan ketika hidup engine ini pastinya ini blade ini jalan. Oke, kita tengok betul ke dia jalan. Oke, start. Tengok. Jalan kah tidak? Tuh, compression wheel jalan kah tidak? Rest mungkin kadang-kadang jalan. Tuh, housing dia makan sudah nih. Dia goyang-goyang makan tuh. Nampak nih housing nih, bekas nih. Makan sudah. Nampak ya? Nampak kayak bekas bulatan. Saya tidak tahu lah pakai apa ngam ya. Oh, inilah. Pakai ini ngam. Alright, kita tengok nih. Ya. Alright, kita tengok. Nih. Sepatutnya ini, nampak tangan saya ini ya. Sepatutnya ini jalan nih. Nih, ketika engine jalan. Sekarang ini jalan. Nampak nih asap nih keluar. Nampak nih jalan nih. Wah, tengok kameramen sini. Tengok belting jalan kameramen sini. Jalan Jalan tengok sini. Ini tidak jalan, betul? Sudah jam ini turbo. Itulah jadi lemas tuh, jam. Oke, coba rest, mungkin boleh jalan, paksa dia. Coba tengok. Rest. Jaga belting tangan. Rest. Tuh, terus dia stop. Mananya jam, dia ada goyang sudah. Oke, coba kasih stop engine. Oke, kita stop engine. Stop engine, off engine. Oke, sekarang kita tengok. Biasanya turbo yang bagus kita boleh pusing pakai tangan. Jadi kita boleh pusing pakai tangan. Saya tengok tangan saya pusing ya. Sorry lah ambil itu coba satu orang pusing turbine dia. Kasih tengok dia. Pusing. Patutnya boleh pusing itu blade, betul? Blade dia boleh pusing kah? Tidak boleh. Jam Dah tahu lah kameramen ini nampak dia habis tangannya ni tertutup oleh jari-jari tadi. Tengok blade tuh. Fokus dari bawah sini boleh kah? Bawah sini kameramen ini bawah sini. Boleh nampak? Kameramen boleh nampak kah? Nampak sini? Nampak kah bawah sikit? Jari muzul tertutup, terlalu besar jari muzul. Oke, jam tengok tidak boleh pusing. Alright, tengok tuh tidak boleh pusing itu blade jadi kita tengok turbo yang bagus. Ini kereta kita ada Podi 56U, tapi jangan kasih tengok dia punya plate number ya. Oke. Kau kan ni? Tidak kan? Oke, Assalamualaikum kita tengok ini turbo yang bagus Ini engine dah hidup kita tengok tangan boleh pusing kameramen. Fokus. Oke, kita nampak Nampak boleh pusing lembut Tuh. Nampak jari saya? Nampak boleh pusing kah? Nampak? Boleh Nampak boleh pusing Oke, mananya yang tadi tidak boleh pusing. Sekali lagi kita di sana. Saya sendiri punya jari lah, senang. Ambil dulu besi-besi sebelum kita tengok PJK1 punya. Kita ambil nih. Alright. Kita tengok yang ini. Engine tengah mati sama-sama mati engine Kita tengok turbo dia. Oh, ini besar turbonya dia punya blade. Tengok jam. Betul? Keras. Nampak?
Nah, boleh luka tangan nih. Tuh, dia makan sudah housing tuh. Habis sudah blade-nya makan badan dia. Sampai sudah ajalnya nih, tidak ada nih. Kompresor. Walaupun kita scan tidak ada, cuma dia kadang-kadang lahir, kadang-kadang saja dia datang itu bus. Kadang-kadang tidak keluar. Jadi kita pun jadi pening apa masalah kereta nih. So kita tengok di mesh JK1 pula, yang belakang sama engine dia, cuma dia biasa auto manual saja, engine sama. Oke, jom kita pergi sini. Oke, hold dulu sekejap, kita pergi sini. Oke, assalamualaikum Jadi kita tengok ini engine sama, boleh tengok sama engine dia nih. JK1, ini pun JK1. Jadi kita tengok dia punya turbo nih, tengok. Sama ya. Tengok, lembut ke tidak? Tuh. Bagi yang pomen oke lah, yang pomen itu diam-diam saja. Ini kita cerita orang awam je lah. Oke, kalau turbo yang bagus dia pakai lidah pun boleh jalan ini. Kau tengok. Yang tadi itu kau bergayut pun aku rasa dia boleh sudah itu. Keras betul jam. Nampak ya. Jadi masalah kepada lemas tadi itu adalah turbo bermasalah. Jadi kita akan ke depan, kita akan bahas apa sebenarnya fungsi turbo nih. Dia sebenarnya binatang jenis apa ini? Kita akan bahas di depan. So, pastikan kita paham turbo itu apa fungsi turbo. Oke, di hadapan saya ini ada turbo. So, apa kaitannya turbo dan apa fungsinya turbo dan apa faktor-faktor menyebabkan turbo itu rusak. So, dari sini ada diagramnya lebih senang paham lah. Oke, kita mulakan fungsi turbo. Kameramen sini. Oke, turbo ini artinya memanfaatkan udara. Udara yang udara luar nih, yang kita sekarang ini udara luar nih, kita tak nampak nih tapi kita dapat rasa. Udara ini ada jisim. Jisim nih kalau tidak dikompact, tidak dikompres, dia tidak dapat menghasilkan jumlah jisim yang banyak dalam sistem inline combustion. Jadi tujuan kompres ini dia kompres, dia tekan tuh guys. Macam saya cakap awal tadi lah di video saya. Umpama orang bikin jalan, kan? Bikin jalan tuh kalau dia kompres pakai skop, mana lagi bagus, dikompres dengan kompakter mana lagi bagus. Ya, jadi itu sebabnya sekarang ini ada kereta yang menggunakan IFM. Dia bukan kompres, dia kasih bypass saya itu, timing saya dia kasih buat macam Saga FLX. Dia tidak ada turbo, tapi macam turbo. Dia bypass saja, dia punya timing, pemasangan untuk turbo tuh, pemasangan untuk udara. Tapi yang kita mau dalam sistem sebenarnya adalah kompres. Jadi turbo ini adalah punya kompres. Udara ini patut dikompres. Kenapa mau dikompres? Supaya banyak jumlah udara masuk dalam sistem pembakaran. Bila banyak sistem udara dapat dimanfaatkan, jadi banyaklah minyak akan dibakar, bukan banyak akan makan minyak. Jumlah yang sepatutnya yang sama dengan yang tiada kompresor, sama jumlah minyak, tapi dia punya torque tidak sama. Jadi itu sebabnya perlunya dikompres itu udara, supaya manfaatan itu lebih bagus. Oke, itu pertama fungsi turbo, yaitu memanfaatkan udara. Jadi masalahnya tadi lemas di kereta, udara tidak dapat dimanfaatkan. Sedangkan diesel, dia tidak ada spark plug. Dia tidak ada spark plug. Dia harap 100% daripada sistem turbocharger. Turbo ini ada dua, satu turbocharger, satu lagi turbo supercharger. Supercharger dia tidak menggunakan gas buang. Gas buang ini maksudnya, kalau kita tengok di hadapan kita sini. Oke, ini engine. Engine piston nomor 1, piston nomor 2, piston nomor 3, dan piston nomor 4. Ketika kita bakar, dia ada bahan buang, betul? Ketika kita buang, dia akan pusingkan turbine wheel. Turbine wheel ini bersambung dengan shaft. Kameramen dekat sini, jangan tengok saya ya. Turbine wheel akan pusing menggunakan gas buang, dia akan masuk dari sini. Oke, daripada sini exhaust terbakar, dia akan pusingkan turbine nih. Bila dia berpusing di barang, otomatis compression wheel pun akan berpusing dalam masa yang sama, dia sedut, dalam masa yang sama dia kompres. Udara yang dikompres tadi, hasil daripada gas buang tadi, daripada dibuang, bagus dimanfaatkan. Apa dia? Dimanfaatkan gas buang tadi untuk pusingkan turbine, seterusnya pusingkan compression wheel. Compression wheel terpusing dengan masa yang sama, udara yang masuk tadi akan dimanfaatkan di sini. Manfaat, seterusnya masuk ke intercooler turbo. Paham ya? Intercooler turbo ini pula fungsinya untuk menyejukkan udara yang dimanfaatkan. Sebab udara yang panas dia akan kembang. Benda yang kembang sebenarnya kan tujuannya kompresi adalah manfaat, tapi oleh karena dia panas dia jadi kembang. Kembang itu tidak boleh. Dalam sistem udara tidak boleh kembang itu udara. Bila kembang tidak dapat dimanfaatkan, tidak dapatlah banyak masuk. Umpama macam mana sarung bantal lah, ada kapas kan, banyak kapas. Kita tidak tekan tuh kapas, nampak saya banyak. Tapi rupanya tidak berat, tidak banyak kuantiti dia sebenarnya. Cuma dia bentuknya saya banyak. Jadi udara ini perlu dikompres supaya manfaatan itu banyak boleh masuk dalam sistem. Nih, intake. Bila dia masuk intake banyak dikompres, jadi pembakaran pun jadi efisien. Sudah dia common rail, udara lagi dimanfaatkan, tambahlah jimat minyaknya. Sudahlah jimat minyaknya, datang lagi si EGR. EGR ini disambung di sini di exhaust. EGR ini maksudnya tidak semua yang kita bakar, diesel dengan udara yang kita bakar, tidak semuanya akan dibakar habis. Mesti ada yang temis. Senang paham? Tidak, kalau kita bakar sampah, tidak semua daun itu terbakar habis. Jadi kita kena bakar lagi balik. Jadi proses pembakaran balik itu disebut EGR, exhaust gas recirculation.
Maksudnya mana bahan bakar yang tidak dibakar dia akan pusing balik ke intake untuk dibakar, tapi dia kena melalui 3 benda. Yang satu disebut sebagai EGR valve, ya. Yang kedua disebut sebagai EGR cooler, EGR valve, dan EGR solenoid. Okey, dia kena melalui EGR cooler ni macam inilah. Kameraman boleh sini. EGR cooler yang ini, kasih menyala dia, kasih ini. EGR cooler yang patang pipe ni, dia ada air di dalam, kasih sejuk itu udara. Untuk Project K1 dia gunakan EGR cooler jenis macam batang pipe ni, tapi dia ada air di dalam, dia kasih sejuk itu udara. Kalau untuk Triton ataupun Pajero Podi 56U, dia menggunakan EGR cooler seperti ini. Coba kameraman sini. Boleh nampak sirip di bawah EGR cooler? Sekejap EGR cooler ni. Nampak? Kameraman boleh nampak kah? EGR cooler. Sekejap saya kasih dulu. Ni. Okey, EGR cooler nampak? Ini. Saya tarik ni, kasih tunjuk. Okey, EGR cooler yang ini. Untuk kereta Podi 56U. Boleh nampak kamera? Ni EGR ni. Ini disebut sebagai EGR cooler ni. Ini namanya EGR cooler yang panjang besar segi 4 ni, disebut EGR cooler. Dia fungsinya untuk sejukkan udara EGR punya. Intercooler untuk sejukkan udara untuk turbo punya. Kalau cooler ni adalah EGR punya cooler. Jadi dia ada masing-masing dia punya cooler. Ada ATF cooler, ada EGR cooler, ada intercooler turbo, untuk turbo punya. So seterusnya bila sudah dimanfaatkan, jadi fungsi compression tadi ini adalah untuk kompres. Jadi di sini dia akan kompres. Makin banyaklah molekul-molekul udara. Kalau molekul ni maksudnya jisim ni, dia pertama kalau kita masuk sini udara besar-besar, begini jarak-jarak, betul? Jarak-jarak dia. Betul, jarak-jarak udara yang masuk ni udara graviti, setelah melalui compression dia kecil-kecil dan rapat. Dia jadi begini. Jadi kecil-kecil rapat-rapat, kecil-kecil rapat-rapat. Dia solid ni semua, kecil-kecil rapat-rapat, kecil-kecil rapat-rapat. Semua ni rapat dia akan masuk sini, disejukkan oleh intercooler turbo sampai dia akan masuk ke turbo boost. Turbo boost ini akan bersambung dengan ECU. Kalau turbo tu lebih daripada hat, dia akan arahkan aktuator turbo. Aktuator turbo dia lupa pasang lah sini, lupa dia ni. Okey, sini ada aktuator turbo. Aktuator turbo ni yang ini. Kameraman, aktuator turbo yang ini. Ini kalau rosak pun tidak semestinya turbo. Tapi ini kan jam sudah. Ini aktuator turbo. Kalau rosak ini pun turbo dapat berfungsi. Ini disebut aktuator turbo. Saya, ni ya, nampak ni tangan saya. Ini namanya aktuator turbo. Yang ini vacuum aktuator turbo. Aktuator turbo ini disebut sebagai aktuator wastegate. Wastegate maknanya bila turbo tu sampai tahapnya, sampai sudah dia punya boost yang tinggi. Siapa yang baca boost yang tinggi itu yang ini. Untuk di max yang ini ya. Ini disebut sebagai boost turbo sensor. Boost turbo sensor ini bila dia limpas boost di tekanan terlampau tinggi, antar ECU automatic ECU akan arahkan solenoid. Ini solenoid untuk turbo boost tadi. Ini solenoid. Nampak ini solenoid? Ini dia punya solenoid. Bila ECU cakap terlampau lebih sudah boostnya bos, takut pecah enjin. Dia akan suruh solenoid ini buka untuk rilis. Rilis ini dia punya aktuator untuk buang udara tadi yang exhaust tadi itu supaya jangan dihantar sudah ataupun jangan dipusing terlampau kuat. Ini kameraman sini. Ini dia akan benarkan vacuum. Berapa banyak vacuum tu akan bergantung kepada berapa besar solenoid itu hantar vacuum. Kalau besar dihantar vacuum, tinggilah dia hantar itu aktuator itu bergerak. Okey, kameraman boleh nampak kah aktuator tu? So kameraman sekejap. Mana tu tadi dia punya ni? Chopstick. Okey, kita tengok sini. Alright, aktuator turbo nampak ni, aktuator turbo ni kaki dia ni. Aktuator turbo ada sekaki. Jadi kita tengok. Ni. Ini kaki. Nampak kameraman, nampak kah? Ni nampak ni batang ni. Ini bersambung dengan wastegate. Ini sebut wastegate aktuator. Ini dia punya konektor aktuator. Yang ini namanya solenoid wastegate. Ini kameraman nampak Ini kan dia bersambung ni, nampak ni. Ni dari sini. Ini namanya solenoid aktuator turbo, wastegate turbo. Ini dia punya solenoid. Jadi bersambung dengan sini. Jadi bila kita sambung, kita cek tadi, ingatkan aktuator saya masalah ataupun solenoid. Bila kita tengok rupanya turbo yang tidak jalan. Jadi kita bahas sedikit pasal turbo. Di mana kalau kita nampak bila dia dikompres, dia akan jadi beginilah. Sampailah dia seterusnya jadi kecil-kecil, dikompres kecil-kecil sampai begitu saja seterusnya lah. Kecil-kecil sampai ke hujung sini, dimasukkan dalam mampatan. Jadi tujuan kompres adalah mampat. Okey, itu yang pertama sekali aku bahas tentang fungsi turbo dan diagram turbo tadi. Saya harap jelas Dalam turbo ni dia kena ada turbine wheel, dia ada compression wheel. Compression wheel adalah memampat,
turbine wheel adalah memusingkan tadi compression wheel agar dapat memanfaatkan udara. Oke, di dalam udara ini dia ada satu minyak. Minyak dia. Sini minyak dia kan. Ada minyak, ada air. Air untuk sejukkan, minyak sebagai pelincir. Oke, jadi hari ini kita akan bahas apakah punca kereta ini sebenarnya turbo rosa. Kita bahas bagaimana cara kerjanya dan apakah puncanya turbo rosa. Yang pertama sekali, kameramen boleh kasih kita. Yang pertama, minyak injin kita tidak selenggara mengikut jadwal. Sebab ingat, turbo ini dia ada minyak hitam di sini. Oke, kameramen boleh tengok sini. Dia ada minyak hitam, tengok Nih. Nih kameramen, tengok sini dia ada minyak. Nih, di turbo dia ada minyak, dia ada air di bawah. Oke, ada minyak, ada pipe air, ada pipe minyak. Oke, jadi sekiranya kita tidak selenggara dengan ikut jadwal, ini kita tidak selenggara minyak injin tuh ikut jadwal, maka turbo tidak dapat bekerja dengan baik. Shaft dia akan makan. Bila shaft dia makan, dia akan goyang. Bila dia goyang, dia akan miring, seterusnya dia akan makan housing. Ataupun dia punya badan sendiri, seterusnya dia akan jadi jam. Macam yang tadi. Punca jam tadi adalah masalah ini tadi. Minyak hitam tidak dijaga. Oke? Yang kedua, boleh juga jadi turbo rosak disebabkan air filter tidak dijaga. Ketika air filter kita tidak jaga, contohnya ini air filter. Ini air filter, dia duduk di sini. Oke, dia tidak duduk di sini. Kita tidak pasang filter lah. Contohlah kita buka seperti inilah kan. Oke, kita tidak buat seperti ini. Akhirnya apa jadi kereta ini boleh masalah turbo kan tidak? Masalah. Oke, kita tengok Oke, ini filter duduk sini, betul? Duduk sini. Oke, udara akan masuk sini, betul? Ditapis. Oke, udara sini masuk first. Oke, kameramen sini. Kameramen sini. Oke, ini dia masuk sini. Betul, kemarin masuk sini. Ini filter ditapis. Yang bersih akan limpas di lubang sini, dia melalui MAP sensor. MAP sensor ataupun MAF. Nampak nih sensor nih? Dia kan duduk begini. Oke, kita tutup dulu. Alright, kita tutup seperti ini. Ya. Alright, kita tutup seperti ini. Kata kameramen, coba dari sini ya. Oke, kalau kita nampak udara tuh akan masuk di sini, betul? Udara akan masuk di sini. Seterusnya kotoran yang ada di sini, pernah kita jumpa ada satu case, ya, dia berpusing juga tuh compression wheel, tapi masalahnya ada pasir masuk di dalam wheel dia nih. Ada pasir masuk di sini ya. Di dalam wheel ini ada apa? Ada pasir masuk dalam wheel dia. Maksudnya sekarang ini ada pasir, boleh tak dia jadi masalah kepada sistem turbine itu tadi. Oke, sekarang kita tengok nih. Ada pasir masuk di dalam sini. Ini kan dia masuk dari sini. Ini daripada sini dia masuk ke lubang sini, ada pasir. Jadi turbine compression wheel ini pecah. Dia punya blade ini pecah nih. Kita pernah jumpa dia pecah, ya. Dia Dia pecah ya. Jadi dia pecah. Oke, kita tengok dia pecah ya. Boleh nampak ini pecah. Ini sekarang jam, bukan pecah, jam. Gara-gara minyak hitam tidak jaga ya. Oke, jadi dia pecah. Jadi filter ini boleh ada pasir tidak ada apa mungkin orang ini lambat kah ataupun mungkin gravel ke tempatnya kan kita tidak tahu kan. Itu contoh. Oke, puncak ketiga adalah masalah intercooler turbo. Kita jarang intercooler turbo ini fungsinya menyejukkan. Oke, sekarang bayangkan turbo boost kan di sini, sensor nih. Duduk sini, betul? Turbo boost nih. Turbo boost ini kan selepas intercooler nih. Turbo boost ini selepas intercooler. Kameramen sini. Oke, udara masuk, oke. Daripada sini, kameramen kasih paham dulu orang nih. Kita masuk sini. Udara yang diisap, dia masuk sini isap. Dia masuk isap, dia pump. Dia pump, masuk intercooler turbo tuh di dalam tuh. Ya, ini namanya intercooler turbo, saya gambar ya. Ini namanya intercooler turbo yang putih-putih nih. Ini namanya intercooler turbo nih. Oke, dia sejukkan itu turbo. Tetapi apa akan jadi sekiranya intercooler ini tersumbat? Ini tersumbat. Sumbat. Apa jadi dengan kereta kalau sumbat nih? Sedangkan sensor boost itu duduk di sini. Jadi ECU tidak tahu ada sumbat di sini. Kalau macam Navara turbo boost dia duduk sini sebelum intercooler. Jadi kalau sumbat, ECU akan tahu ada berlaku mampatan, tetapi tidak limpas. Jadi bila lebihan mampatan itu dia akan arahkan aktuator turbo nih untuk rilis supaya exhaust tuh yang ini dia buka, ini dia punya valve, dia terus buang. Jangan dia pusing di sini baru dia buang. Dia terus ambil daripada exhaust terbuang nih, cepat terus begini. Tidak perlu lagi diambil gini, dia pusing gini, baru dia pusing gini. Jadi dapat maklumat daripada turbo boost. Tapi masalahnya di Max ataupun kereta Triton ini pun sama, dia punya turbo boost selepas intercooler. Jadi kalau selepas intercooler turbo berlaku penyumbatan ini boleh pecah. Ini hose pun boleh pecah. Ini kita komen perbandingan lah. Tapi sebenarnya turbo sensor ini fungsinya, turbo boost ini fungsinya mendeteksi tekanan boost turbo. Kalau berlebihan, ECU akan detect
dia akan arahkan aktuator turbo untuk rilis supaya jangan pusing ini turbine terlampau banyak sebab tekanan terlampau tinggi. Nah, ini perbezaan satu lah. Untuk Navara baguslah dia letak sini sensornya. Kalau untuk di Max PJK1 dia letak selepas intercooler turbo baru masuk ini full intake. Jadi jelaslah perbezaan itu penting. Jadi kalaulah tersumbat, boleh tak turbo itu akan rosak dia punya wheel? Boleh, sebab tekanan terlalu tinggi di sini, dia akan rosakkan wheel di sini. Wheel nih, udara berkepul-kepul sini. Sebab di sini tidak rilis, aktuator turbo tidak rilis. Sebab ECU tidak tahu, sebab dia sumbat di sini. Sensor itu di sini. Nah, ini sensor di sini. Macam mana ECU tahu? Kalau turbo sensor itu dia letak sini. Jadi Navara lebih praktikal lah dia punya sensor boost turbonya. Sensor turbo boost ini penting untuk mengukur tekanan boost yang dihasilkan oleh turbo. Jika lebih daripada yang diprogram dalam otak ECU, otomatis aktuator akan ambil alih untuk riliskan exhaust tadi ini akan terus ke sini. Tidak sudah daripada sini dia pusing di turbine baru dia pusing begini. Di sini ada satu gate lagi. Dia boleh rilis ke sini terus ataupun dia pusing turbine dulu baru rilis. Jadi kalau dia tahu dia akan rilis exhaust supaya ini tenaga kompresi itu jadi normal balik. Lepas itu dia lemah, turbo baca baru dia pusing lagi balik. Begitulah sampai hari kiamat kalau sampailah. Begitu. Jadi paham sistem turbo itu bekerja, insya Allah kita dapat menjaga turbo kita dengan lebih baik. Itu yang kedua. Yang ketiga ya. Oke, yang seterusnya oil cooler bermasalah. Oke, dalam turbo seperti mana saya jelaskan tadi, turbo dia ada sistem sejuk minyak. Jadi kalau dalam turbo dia ada sistem penyejukan minyak injin. Jadi kalau minyak injin itu terlampau panas, boleh tak merosakkan dia punya turbine wheel di sini, seal dia nih. Ini. Dia boleh tak shaft di sini dia rusak, panas. Minyak kan masuk, minyak panas, terlampau panas. Sudahlah exhaust itu memang panas. Kena lagi minyak panas dari injin, tambahlah rusak itu turbo. Sebab itulah kenapa kita perlu jaga oil cooler tadi supaya jangan dia pecah, jangan kita sampai dia rusak, ya. Kita tengok oil cooler kita boleh servis, boleh cuci dia kalau dia bermasalah. Seterusnya water cooler. Water cooler system. Dalam turbo ini dia ada air. Dia ada air, dan sini saya tadi ada minyak, ada air. Lubang air ini berbeza-beza. Jadi kena jaga juga bahagian water cooler system. Jangan sampai dia sumbat. Air sebagai pendingin, minyak sebagai daya lincir dalam turbo punya shaft, dan air hanya sebagai pendingin sahaja. Oke? Seterusnya turbo yang kelima sudah, yang keenam, cara pemanduan agresif. Kenapa turbo boleh rosak? Sebab kita memandu secara agresif. Hari-hari kita lanyak itu kereta lari 1-2 ke atas. Steady lari 80 walaupun turbo itu ada, tapi sekali-sekala boleh. Ini kalau boleh hari-hari sampai di lantai kakinya. Jadi pemanduan agresif juga mempengaruhi jangka hayat turbo tadi. Sebab turbo ini dia pakai minyak. Bila kita driving, terlampau kita lajak, kan? Minyak tuh belum sampai lagi, minyak hitam tuh belum sampai lagi. Oke, kita bayangkan ini minyak hitam di sini. Belum sampai lagi dia jalan pergi sini sudah kita lanyak itu kereta. Sebab ini ingat, turbo ini pakai minyak hitam. Belum sampai lagi oil pump, belum sampai lagi ke turbo, baru dia sampai sini tuh minyak hitam nih. Head dengan blok, sudah kau pergi gasak dia. Minyak di sini belum cukup. Walaupun dia ada one way valve dalam head dia. Dalam head itu ada one way valve untuk tahan minyak. Tapi itu dia tahan head dengan blok. Tapi kalau turbo siapa mau tahan? Tidak ada yang tahan kecuali harapan itu oil pump sahaja. Jadi perlu bagi masa 5 menit hingga 10 menit. Ini pagi-pagi tidak ada oil pump, tekan minyak terus jalan. Turbo akan rosak. Oke? Jadi itu yang keenam, dan seterusnya adalah grade minyak tidak sesuai. Oke, contoh kereta PJK1 dia pakai 15W40. Boleh tak turbo rosak? Turbo ni dia ada minyak saluran masuk. Dia punya itu kecil macam jarum macam ini. Dan nampak di dalam ni ada nipple ya. Oke, kameramen kasih fokus dulu. Contohlah ada hose di sini. Di dalam ni ada sambungan dia pakai nut. Nut ini kecil sambungannya ni, nampak ni. Kameramen boleh tengok. Kecil nut dia ni. Ni. Nampak kameramen Anda tahulah nampak ke tidak. Ini dalamnya ada nut kecil saja. Dalamnya kecil dia lah yang tembak itu minyak sini. Dalamnya ada nut ni. Jadi ketika kita gunakan minyak yang kasar, contohnya dia pakai 15W 40, oke, normal lah. Ini yang disuggest. Tiba-tiba kita pakai 20W 50. Bolehkah tidak kita pakai? Boleh, tapi dia berat. Sebab enjin itu tidak sesuai, kecuali enjin lama yang 3000 cc ke atas, ataupun memang direkomend oleh penghilang. Kita ini ikut sejarah penghilang. Dia tulis itu 15W tapi kita pakai 20W 50, dia akan menyebabkan kandungan ataupun dia punya velocity, dia punya kecairan itu tidak sama. Bila tidak sama, turbo itu dicipta untuk grade minyak
15W40, tapi kita tukar pergi 20W50. Bukan bermakna kita masuk hari ini rosak ini hari, tidak. Jangka panjang pasti akan rosak. Sebab tidak memenuhi spek kilang yang ditetapkan. Jadi itu saja 7 sebab kenapa turbo rosak. Jadi insyaAllah sekadar perkongsian pada hari ini 41. Kenapa kereta Dimis jadi lemas? Disebabkan satu saja, yaitu turbo charger. Turbo charger rosak, jam. Inilah menyebabkan kenapa kereta ini tidak boleh di-race sehingga lebih 3.000. Hanya sampai ke 3.000. Paling kadang sampai 2.000 lebih sahaja. Jadi dia punya kesimpulan di sini harap paham ya. Di mana kita kena paham bahwa kenapa injin diesel ini sangat penting kita menjaga turbo. Turbo ini macam jantung di dalam kendaraan tadi. Oke, berapa menit sudah? 40 menit. Jadi itu saja sekadar perkongsian hari ini insyaallah untuk 41. Ada 7 sebab kenapa turbo rosak. Yang pertama, minyak injin tidak diservis tidak mengikut jadwal. Kalau dia suruh minyak injin 5.000, tukarlah 5.000. Kalau 7.000, tukarlah 7.000. Air filter kita tidak jaga, intercooler turbo kita tidak servis, oil cooler kita tidak bermasalah sumbat, oil cooler lah, water cooler pun sama, dan juga pemanduannya agresif, seterusnya grade minyak tidak sesuai. Jadi 7 faktor ini menyumbang kepada kerusakan turbo. Jadi kita jagalah ya. Dan itu saja untuk 41 Isuzu D-Max Project K1. Masalah kereta ini ialah turbo tidak berfungsi, di mana compression wheel jam. Dan kita sudah nampak di awal video tadi. Jadi insyaAllah itu saja kadar perkongsian hari ini. Sekiranya video ini memberi manfaat, jangan lupa share, subscribe, komen yang membina. Kalau kalau yang jenis kondem orang saya akan blok. Sebab ini channel saya adalah untuk kita yang mau belajar. Bukan mau tunjuk siapa pandai. Kadang-kadang ada orang yang komen negatif, memang saya akan remove terus. Oke? Itu saja, mohon maaf sekiranya ada kesilapan. Sekiranya ada yang baik itu bukan sebab saya pandai, adalah sebab Allah Subhanahu wa taala yang izinkan saya bercakap. Apa yang buruk itu sebab kelemahan diri saya sendiri. Insyaallah kita sama-sama baiki. Apa yang penting, ilmu yang baik jangan lupa share, kasih subscribe dia supaya ilmu ini dapat berkembang, supaya channel ini dapat pergi lebih jauh insyaallah. Oke, itu saja, sekian. Assalamualaikum. Thank you.